Ya, uga kiugo kimwe, nkoro yakwa ithire igikara atia muthikiria, uga kiugo kimwe, nkoro yakwa ithire igikara urwimbo ruru ukethira ukiuga. Na kethekana, karibu sana kiri mubango jwa Ntongo ya Nyoni. Aigukere muthikiria, arukiri rwega na kwira arukiri runthe ona gitumi kimwe kana kiria kingi, agiucokeria Mwene Inya Murungu nkatho nontu bwakio. Karibu sana, twithira tukiambaniria turi amwe rukiri rwa narua. Arietwa Jamrick Mogera mwana nti, ithe wa Karamta. Ankwirigira nurere bwega muthikiria, Nairobi turere bwega. Kiri antu ba Athi, poleni sana, na aria ngari iraringire antu baria, na tukauga pole sana, na Mwathani abuborerie nkoro, na bangi baria baingi bomba kwithira batigi ni endwa bao kana bena kwithikira. Njau, nurere mzuri? Ii, nti karuru nkurara bwega. Ii, karibu sana. Ene, tukera Ngai bwega. Ii. Ene. Ndenda nandi wonekane kiri kamera iji ugituretera mugono jwa nteto. Nkabakethia, haro, haro. Aya, tukera twende. Mwathani bwega, gatukunye mugono jwacio muthikirire thaa 12 cia rukiri nandi na ndaika 3. Emantu jetu jari sawa. Mutambo juria juri mwanki. Na nio nyongo ya umenyo. Meru yonthe, Kenya, Afrika, na nthiguru. Nkugwata ugeni kiri metha yetu ya nteto, tukiambia na mugono jwacio thaa 12 cia rukiri, mbita Kendi Muruka. Ngugi iria ikubatara ruji Kula Mawe na Bulapesa, kaunti ya Isiolo, ni ikuamini wagi bwaru kuumana na athondeki ba barabara ya Mukune gwita kambi ya juu, kwinja barabara na kuthukangia miberesi ya ruji guntu kwingi. Nandi ni bakuria thirikari ya kaunti itonyere na kwona ni bakugwatithanirwa ruji ruu kairi kubarita ugwatine bagutumukirwa kinya ni mirimo ya kuumana na ruko ni wagi bwa ruji. Ruji ruragitangirwa antu ba barabara, bararimire ruji kurima kurima. Twaboria nata batugitira ruji, batwira antu bao tuibari pipe. Aba nandi bati utukundia ruji, batu twina thina e ruji, ana bongo turi angura matano kona uria tukari. Zile excavator zilikata maji yetu. Up to now, for 3 weeks now, hakuna effort tumeona water company ya Isiolo ikijaribu kutengenezea maji, kwa sababu sasa saa hii ile maji tunaletewa, tunaletewa ile ya lori ya tanki. Tunaona hata aibu kwenda kupigania hapo line na wamama, tunakuwa tu nafasi. Kwanza kinyozi siku hizi hata hatuoshani, of which is very unhygienic. Bariuga ruji ruria bagwikirwa na marori ni rwa chumbi, na barunywa bakajwa ni kiu, na ana bathamba naru bakauma mathainya, bakiromba thirikari ya kaunti ya Isiolo na kambuni ya ruji itonyere nteto iji kumicwira ngerekana ya mpwi. Ile maji ni ya chumvi, inadhuru wengine, inawaharibu tumbo, alafu hata haitoshi. Bakuthithia njira ibo tutethia na turuji, lakini ruji rura utiumba kurunywa, rurija rwina chumbi na rwina ndawa. Onywa ruji ukambiria kurumwa ikiu, baana bakwigua nyomera ya kiakari, mashiringi, tikumenya na atia yakari. Kuoga ni nadra, wewe utaoga ama utapika na hiyo maji. Hiyo maji tu ndio inatumika kupika, ukichota mtungi moja ulitumia kupika. Mambo ni kuoga ni baadaye. Alafu zile choo zingine nazo ni za kuflush na maji. Tunaomba serikali tushughulikie kwa sababu sasa cholera is on the way coming. Twiromba thirikari ya kaunti ya Isiolo itwigirue kiao, tontu mwananchi o kawaida no akumia. Turi o kiri ciegie nduji, akari ba ntura cia Nkanga na Makutano gicigone kia Igembe South ni bakanitwe kuringa ruji na generator kuuma kithimene kia ruji gia Kachiui niuntu bwa thano iria irurite muta ntere iu. Itua riria akari betikiritie kwona ni rugucoka muro na kunyuwa ni antu bonthe rutigutonyerwa. Mwana nirona utikwaya nontu kwina mpara na antu bonthe bena thina na ruuji runini. Iraugire uti ruuji na nirucokaga rukundanua na baro nontu irwere rwa kimanyano. Kwou ruuji rucoke muro runthe. Muntu wonthe ethe na uwezo na uria utina uwezo akaromba ungi macini indi kenda antu batagara mpara iria iriku. Batu twina ruru rwingi lakini irwekirwe kabio. O kagitene kau, akari bau ni bakuthumbia gikundi kirungamiri kithima kiu ni kiria bakuuga kiri na waya, nontu gitikwenda gutumira mbia iria ciathuri kwirigira kithima kiu, na ithenyene riu kuria akari bakirigire bongwa. Cia kwiria kithima milioni 2 na mbeca. twikwa mbeca milioni 2 ira ikutwika mwananchi bado achangia wita kwiria kithima kira na kurita ngugi kuo, na antu batikuriwa, na baria bakuriwa bakariwa mbeca inkai muno. Bacokere bona u munene wa bainya uria gwita gwita ngugi iu kithimene, ugwe utiringa ruuji na ugwe igwe iguririte mauta na igwe urombete macini, utukuriwa inya ndururu. Itukwenda kumenya twetha twambe utethuka nontu tutona kuntu mbia thirikari utenga, ontu igwirwa ni itengi milioni 3 au na ngiri 900 utwika atwita. Kanisa ya Catholic nteere cia Tunyai nitigigite na hasara nyuma ya gukonanua na ikarika ria mwanki. Father Mwiti nakuyirite ikarika riu. Kwe it's almost half a million, nontu the machines themselves can go to almost 250,000. Akristo ga nkwenda kubera aria bonthe bari na bagwata information, baigwe baganiritwe. Kintu kionthe kiria gikarikaga, Murungu nethagira iji gitumi kia mauntu jau jakarika. Kwou kinya biria bionthe bia biashara yonthe iria ireta, tukuga ibwega kiri mo. Tutamenya yo yongwa imbi yomba gukia mwanki, kio turomba kuuga ikio kiomba kwithirwa. Muthikire kiri una ingi inyingi, tugwate uria kuri ciarungama thaa 1 cia rukiri mbita Kendi Muruga. Jou ni mwanjiro, nkuru iri nyuma. Kugwata nteto thimune yaku kuuma Muga FM o riu ciakarika, tuma SMS na riitwa Nteto ii kiri 30303. Muga FM, kaju ka Meru. Gwikira free ta skiza tune yaku, inya *811*447#. Hey, we napigia mimi simu sahi. Unadhani mimi iko free? Wewe nadhani mimi iko na time ya kucheza na hii simu yako? I am very busy. Tumia mimi message, nitapigia wewe baadaye. Kata hiyo simu bwana. Tuma hiyo message. Kata simu. Gwikira free ta skiza tune yaku, inya *811*447#. Yu sasa, nandi ikureterete gikeno gitiri na mwanka na ruthiomi runthe o ruria ukwenda. Nchamburano. This has been in my heart for a long time. Matinda, wendo, nthekanio, ndwimbo na jangi jamaingi. O kiumia kuri na mantu ja Meru. Kenera videos iria wendete magiita jonthe, o kuntu kunthe, o kuria uri kiri Viusasa. No udownload videos ciaku wategaira uri offline. Viusasa, Kenya's finest in the palm of your hand. Muga FM. Urimi umwega ni uria wina majiara mamega igita riria rina mbura inini. Anda mbemba iria igakura na mpwi na gukwa majiara mamaingi. Mbemba ino ni cia kuma kwa Pioneer. Kwina Pioneer 3253 na Pioneer 2859. Kumenya mauntu nkuruki megie mbemba ino, thikiria mubango wa Mwago na Nkanya ntuku cionthe cia kiumia kuma thaa 10 mwankagia thaa 2 cia utuku. Faulu na Pioneer, mbegu za kuaminika. Ehe, thaa 10 na ing'ana muthikiria, ni thaa 12 cia rukiri na ndarika 10. Thaa 12 cia rukiri na ndarika 10, twambiria riu ria gwa Capital Sacco. Twambiria gwa Capital Sacco, na turiambiria na tucoke nyuma kidogo. Twithira tugitegera mantu twategerete aja uju ja insurance, na twauga uria insurance iju ithira ikarakari, baria baingi ibarambirire, baramburirie, kethira no twithira tukibacokairia mantu jegie insurance iji. Na kiri insurance iji ya Capital Sacco, muthikiria, bwa mbere, twakwirira Capital Sacco ni musingi jwa utonga. Na utonga buu nabu ri, nontu i musingi jwa utonga, utonga buu nabu bwithira bugikarua na njira ikari atia? Ukeja gwita gwa Capital Sacco, na aja riria tukwaria, turiariria members na kinya baria bati members, ukeja kwithira inya uti a mumemba, no withire wi mutaratarene juju jwa kugita insurance. Ndienda rukirwa narua twithire tugitega, ukiigua kuri jana uu ikuraite, iturone nyomba iria ingi iraire naria rutere rwa Isiuru, iturategere twona kuri elori iria iraringire antu poleni naria antu rutere rwathi kuri bikibiki iria baria bararingirwe ndio, na kuri nyomba iria irethire kana iria iratharirue. Nandi no tubwira, ukeja kwithira ugwe nukwigua na ngukwira, no wite gwa ya Capital Sacco, rwang'ine ruria ruri akui nago muthikiria, weta ukethira ukigitaira into biaku insurance. Menya buu ni utonga bunthe tukugweta buria burenyangire, na bukinyanga, kuri na njira iria ubati kwithira wikaragia nacio utonga bubu. Na njira inkui muthikiria kiri gukaria utonga bwa customers ba Capital Sacco, ya Capital Sacco, aibethere bena agency kana rwang'i rwa insurance, na rwang'i ruru rwitawa Rasilimali. Rasilimali aikuga atiri, aibethera be baki ni kugwatania na kambuni kana baita ngugi bakigwatanira na kambuni iria nene kabisa na iria irigweta ciegie ya mantu ja insurance, na kiri insurance iji kwithira kuri na insurance yoyonthe iria ukenda kwithira ukigita, na kiri members kana kiri non-members. Kinya ukeja kwithirwa ti mumemba wa Capital Sacco muthikiria, lakini ugeta rwang'ine rwao, ukabira ingari ukwenda kwithirwa ukigitira insurance, ukabira inyomba iku ukwenda kwithirwa ukigitira insurance, ukabira ni insurance, ni aba bagakuthomithia bakwira uria ubati kwithirwa ukigita. Akiri mantu ja ngari, itwakwire ibagitera ngari iria twitaa maika. Maika ukeja kung'ara maika njirene, muntu uu areta thina mono. Nontu antu baa bena ngari inini bonthe, ankuga gichunchi kiria kinene, aitwethera tugitirite insurance. Kwou nandi ukona muntu wa ngari inini wa mung'ara, bahati mbaya, auma arake agikuragia ukaria ngari iji, lakini tutige kuuga aturiagwo nontu insurance nayo ni ithire ikirita ngugi iria. Ai, na njira inkui muthikiria, ukeja kwithira na ngari ii nini, ngari iria private, no withire ukigitirwa insurance gukurukira gwa Capital Sacco. Ai, na kinya ukeja kwithira kirori ja kiu ndakwira, kiria kiroragira antu na aria athi na poleni sana, kirori kiria keja kwithira ikigitira insurance ringi, abatitindwa chumbarana mono na family iria, nontu nandi, yani insurance ikethira ikirungamira. Ai, na gintu kingi muthikiria, kethira i ngari cia matatu, ukeja kwithira i ngari cia cukuru, ukeja kwithira i cia kanisa, ukeja kwithira i cia simamoto, na kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Meru, tafadhali, kanyire kaine wi mwene, bugeta kiri Capital Sacco, bweta bukagitaira insurance cia simamoto na ambulance ndene yao ya rasilimali ya gukwirirwa. Na kiri antu ba bikibiki, bugeta, bweta bukagita insurance ringi, antu abutinda kwinga oi borisi njirene bukira butene insurance. Na kinya ukeja kwithira ni insurance yegie mantu ja nyomba, ukeja kwithira ni insurance yegie mantu ja urithi, ukirwa inya cionthe ukethirwa ukigitairwa. Nandi kwithira kuri na insurance maita jairi, mono mono kiri mantu ja ngari, kwithira kwina comprehensive na third party, na itwiji uria ciithira ikirita ngugi, na weta bakethira bakigwitana, na ntuku imwe tukabeta bethira baigwitana njira indaja. Na kiria giendekana, uria withite kugita ntuku ya narua, withire na iuku ria ngari, logbook withire uri nayo, withire na copy ya ID, passport, kana certificate ya registration, KRA PIN, niyo niendekanaga, na valuation report. Valuation report ikuga atiri, muthikiria, value ya ngari iu mbeca ing'ana. Ai ndirakwire no wite wete ukagura ngari, nontu pengine wendirwa ngari i muindi, jatu twenda ngari iria mono ciethira ci cia ID, nontu itwitikagia ibatutumaira bui. Kana ringi ngari cia ekuru cirekana itibatutumaira bui. Lakini ngari iu witite kugura nontu wethire i mwekuru nwe mwene, augita gutegerwa uguri bwayo, menya kwi bara ya various, beta i valuers, ga kichungu ni ukirejera. Valuation iu ukathiri barua bau beja bakwire ngari iji, uguri bwayo ciringi milioni 2, uragurite ngari ciringi milioni 3, au uringi wa gwata mwanki. Ringi no wite ukirwa ngari uguri bwayo ciringi milioni 3, ndanagura ngari, andeta gwatuika uria ndathira valuation iri iguru mono na uria ndagurite, lakini nderirwe mbuga ka ndenderetwe ngari i muntu ari na haraka. Nandi nabo nontu ringi ikureagua, ukerwa kwa Capital Sacco, kiri kuthirua valuation iu, utikio bakethira baikurigia iu bathithagia iri free muthikiria kiri valuers bao, utikio bathira baikureagia. Kuri muntu uria uthikirite kagitene gaka ikama ng'ombe, na yanga kuria kiuria gikairi na indakuririe o kairi. Gukeja gutuika ng'ombe iu yaku weta ukama, na imaingi mono bukaira bwatwira ng'ombe nireiyirwe. Ng'ombe iu ikeja kwiwa rukirirwa naru na tutaromba gukara uu. Ringi mbati mbaya ng'ombe ikeja gukui murimo, kana i gintu kingi, kana inya njuki igakua, ju iju muthia jwaku, nandi urirwa atiri, ari ukeja gwita gwa Capital Sacco, ya bari na mutaratara jwa kugitira ng'ombe iu yaku insurance, nandi ng'ombe nayo ikethira i njau ya kwambiria mieri 3, nayo ukuru bwayo guti ukuruka miaka 10. Imbi yendekana kiri ng'ombe, no kinya kana ndithia ingi, ukethira wina ripoti ya kwonekania ni ikundagua ndawa iria ikwendekana, na ngo iji yaciarire, nontu nandi ukethira ukabera, "Ntegete mwari uu ri, ni mieri ing'ana?" Riu mwari uria ubera ni akwambiria mieri 3, ikari joka ni ndi ciari uria, nontu thina iria mbuga iri nayo inya iria ciari uria injega. Nandi no mwanka withire na rekondi ya ng'ombe iu yaku ya kwonekania uria umikundagia ndawa, kwonekania kethira ni ikamawa, iria iria riria ita, na ibendaa mono ng'ombe iria ci cia zero grazing, nontu bwa kwithira bakirigiria mono kinya kiri mantu ja wamba. Nandi kiri insurance iji ya ng'ombe, riria kweja murimo juria jwa gutumuka, juria gukaigua ng'ombe igukua i mirimo iria iri nturene, iri chaka machege, kinya kethira ibaregere kumire ba muntu uria cindano, no ithire ukiriagwa, ng'ombe ikeja kwithira ciakua i gintu kingi, ikethira ikiriagwa muthikiria na njira inkui, no ikue kinya ikieja wa njau, na ikethira ukiriagwa, kethira ukethira ugitirite insurance gukurukira gwa Capital Sacco. Kwou nontu bwa uria ariithi twingi, tugeta gwa Capital Sacco, twetha tukagita insurance gukurukira rasilimali, lakini wakinya o bagagwitanira na njira indaja. Akiri uriithi bwa ngurwe, turaugire tugurwe natu tukethaira itwa biumia biiri, na management yetu bukethira ibutumenyerete bwega, na gintu kingi kiria ubati kwithira ukimenya, rekondi, turikane kwithira tugika rekondi bwega yegie mantu ja uriithi bubu bwa ngurwe. Ibagita insurance ingi ja ciegie mantu ja cibitari, riria muntu ajua ukethira ukiona ya gwita cibitari, weta ya kuririra mantu ja nandi twitite kwanda. Abiria ukaanda bikeja kuura ri, nandi gwatuika gwe waandire mbeu waketha kabubani kana ruo, atukwenda ukwira, kimera giaku ukiaanda ukethira ugitirite insurance, na nontu bwa mutino juria jumba kwithira jukionekana, personal accident, no withire ukigitira, na kiri mantu ja nja, nja yaku tafadhali, au umama, au wita, witite ukauga ndeta gwakwa, au gwaku ukethira utigitiri insurance, uni ndakuthaa. No umenye buru, kethira gwi gintu kingi gitiriagua mbeca inyingi, no urikane mwisho jwa mwaka ukethira ukigiterwa rimwe ndene ya mwaka, akira gitigiterwa mbeca inyingi buru, ni mantu ja nyomba. Kwou nyomba iu mama ukeja kwithira tina insurance, thaa ii ikagwata mwanki, nuumba kwithira agikuriaga. Nandi, kana ugeta na harambee uge nju twake. Kiria kirio muthikiria, ya kiri into biria tuguraga, ya biria bigakamatwa kuuma kuraja biitite guntu kungi, abigitaire insurance. Na ya nontu bwa mianki, tugwe tukagita insurance gukurukira gwa Capital Sacco. Nontu bwa into biria tutega tukona no biwe, nabio ukethira ugitirite insurance, na kuri na mantu jamaingi insurance iria ubati kwithira ukimenyaga, ukerwa, tafadhali, igita rionthe riria ukuthugania mantu ja insurance, thugana iria Capital Sacco gukurukira rasilimali. Nkenda gutegera ngathiti iji muthikiria, nkathugania kwithira ngagutegera ngathiti iji iri aja, nkautegera ngathiti, lakini mpambiria na rugono ruru rwi karatasine gaka ka mbere ga ngathiti iji ya Nation, kwi rugono ruria, rugono ruru ruriuga nkima, mutu juria tukuuga jwa nkima, jukethira jwina goro mono. No tubwai, kuririkana gukethira kwina unyiu kiri magetha jatwitite, kuri na unyiu bubunene mono bwa mpempe. Kwou nandi mpempe iciagwatirwe i mirimo, mpempe iciaurire, mpempe iciomire, na ngathiti iri twira uria ukethire na mpempe ciawe, akethira ari na mbeca inyingi. Aija kuuga atia? Aija kuuga atiri, muthikiria, kiri baria bathithitie biashara nwiji, riria into bianyia thokone, gwatuika bitikung'ana, nio kwithira kuri na mbeca inyingi ukaumara gintu giaku ukethira ukiendagia. Na ino nontu nukwigua mpempe iting'ana, andienda ukwira tukaande mpempe iria cia Pan 4M. Turenda kwanda mpempe cia Pan 4M, nikenda nacio mpempe iji ikethira igitwonera mbeca. Aturaugire mpempe iji muthikiria cia Pan 4M, ikethira igiciara mpempe ijiri ijiri, na ungi naratwirire baria baandite batwire icio ciara ithatu ithatu. Riria wimenyerete bwega ndene ya ika imwe, ikethira ugikiona nkunia itikunyira 30 na itikuruka 35. Na ukeja utega kiri ngathiti iji ritwira gintu kiria agikwithira gikithukia mpempe i mirimo na riua. Lakini Pan 4M niumairia mirimo, Pan 4M niumairia riua. Aimbi ikagiria ugwo gura Pan 4M, muthikiria withira ukianda. Na turakwira kiri Pan 4M iji ni ibuja guntu gukwingi, ita ndukene cionthe iria ciendagia mpempe withira ukiuga Pan 4M kuma Pana Seeds. Na ndi, twarikia kwithira tukimenya uu, tukamenya kweri, yeye tutithira turi na mpara. Ni umwega sana, na murimi ni akenaga mono kimera kiae kiniribite wega mugundani. Arimi ba miraa, mbemba, nyanya, mboco, kaua, ngano, mbokando, mboka na matunguru, iria riatonyera ithaga i headache, asara inene. Indi murimi, utikamake. Eurochem International Limited ni bakureterete ndawa ta Mite Kill, Power Dip, Weedless na Professor K. Kumenya mantu nkuruki megie ndawa ino cia Eurochem International Limited. Thikiria Muga FM, mubango wa mwago na nkanya, ntuku cionthe cia kiumia, kwambiria thaa 10 mwanka thaa 2 cia utuku. Muga FM. Gwikira Baiteta skiza tune yaku, inya *811*404#. Ah, Baite bwana, Baite murume, we wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ninyongwe bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume, hufai kunipeleka na hiyo ngea. Ah, murume, unanipeleka na ngea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Kwani ni Probox? Kata ama nikukatie hiyo simu. Gwikira Baiteta skiza tune yaku, inya *811*404#. Thaa 12 muthikiria, thaa 12 cia rukiri, na ndarika nacio ni 22. Ngathiti iri aja, na ngathiti iji ciina mantu jamaingi majaria umba kwithirwa ukimenya, lakini ngathiti rugono ruria mpumba kuthomera, kinya ndaremwa kuthomera ingi, rugono ruu rwa majani, nontu rugono ruu rwa majani kuringana na Mbonasi, aweta kona yonthe agekurira, o kona iria agekurira. Nabo baria bathurirwe, ibautwira tukarira, tukarega kurira atia na tutikwona gintu gia utukiria. Lakini gwakinya thaa 1 na ndarika au 20, thaa 1 na ndarika 15, tugacwana na baria batetaira majani ni abunge, aigua wije mubunge uria atetaira majani. Twije Kathuri na ateterete majani mono, tumuria abatetere na baturetera ya baria bakaria mantu ja majani na jaurira nthiguru tutegete. Karatasine gaka aka mbere, lakini mbitikiria anini muthikiria mbambe ngwikie na aria rutere rwa Meru Dairy mbere, nontu imbiji arimi bagukama kagitene gaka. Akwire Meru Dairy Cooperative Union Limited, athondeki iria aria Mount Kenya, ibakugwata arimi bonthe ugeni. Ugeni akiri ntuku yao ya kithomo, iria betaga Annual Farmers Field Day, i Njumaa ya ntariki 27 mweri jwa 9, kienine gia Gitoro. Ya gucokeria o kairi, Meru Dairy Cooperative Union Limited, athondeki ba iria aria Mount Kenya, ibakugwata arimi bonthe ugeni kiri ntuku yao ya kithomo, kana ya sixth annual ya Farmers Field Day, Njumaa ya ntariki 27 mweri jwa 9, kienine gia Gitoro ASK Show. Mworoto jwa kithomo imbi, mworoto jwa kithomo ntuku iji ni kuritana arimi uria bomba kuthondeka mbeca gukurukira uriithi bwa ng'ombe cia iria. Mugeni wa gitio ntuku iu akethira ari Mheshimiwa Honorable Mwangi Kiunjuri, minister wa urimi, atetheretwe ni ageni bangi babaingi. Nkuruki, arimi bakethira bari na kanya ga kugura ng'ombe ya muthemba jwa jwita Heifer ka cietwa atia, ntuku iu bacionere mantu mwanya mwanya. Aku kuri na no bukethira bukienderua ng'ombe, na kwina iria ikendua cia iria, na ukerwa atiri, muthikiria, bwa mbere, ukerwa mantu mwanya mwanya jakethira jagita na mbere. Gukethira kuri na kambuni nkuruki ya 70 iria ikethira ikionania mantu jao ja urimi bwa kinandi ntuku iu, kambuni ciigi mantu ja urimi. Gukethira kuri na ng'ombe 50 kuuma kiri kaunti ya Meru iria itongeretie na kurita iria. Na gukethira kuri na macini cia kinandi cia gukama ng'ombe. Gukethira kuri na biakuria bia ng'ombe, biria bikethira biri ndio kuuma kiri kambuni mwanya mwanya. Na gukethira kuri na njira cia kinandi cia kwithira ugika iria riaku, yaani iria ria ng'ombe. Na gukethira kuri na cumbi cia ng'ombe na supplements ingi iria ciendekanaga kiri ng'ombe. Na ukenda ng'ombe eku irungama thaa ii. Ukiuma kwendia iria withira ng'ombe ikurungama, ugaitana uria umba kwithira ugicitura ng'ombe iu eku, ikethira ikirungama haraka, na nkuruki kwi bangi ng'ombe irungamaa muntu atimenye, na ukonwa bukaritana uria ng'ombe ibati kurungama ukamenya. Kuri na ndawa cia ng'ombe, mithimba mwanya mwanya, na uria umba kwithira ukirigiria mirimo, kithomo kiu gita na mbere, na kuri na mbeu injeru cia ng'ombe iri thokone, iria ubati kwithirwa ukimenyaga. Mantu jaria muntu omba kwithira agiaka zero grazing, muthikiria, na kinya mantu ja biogas system, na wije waranirie na uritanwe ni arimi baria bari igweta ndene ya Meru, na ukerwa atiri, muthikiria, kaka ikanya ga kwithira ugikunda iria riao ririeru. Kuri iria bena rio ririeru, kona umwandikania ambire iria riria twagurire rieterwa atia, ndagurire ndukinya aria Nairobi, twanyua riathira, nkuruki ya aria tunyunyaira, kuringana na uria riri na murio, tukabuga turikania. Lakini na njira inkui nontu wi rungu rwa ng'ombe ugikama thaa ii, urikane, tuga field day ya arimi, bureteri ni Meru Dairy Cooperative Union Limited, athondeki ba iria ria Mount Kenya. I ntariki 27 mweri jwa 9, kienine kiriku? Kienine kiria gia Gitoro. Thaa 12 na ndagika 26. Aya, ngathiti enda kuthomere imwe inya wigua ntirathoma cionthe muthikire untu bwa biashara, ukambitikiria na ibwega sana mono kiri antu bau batwija biashara Meru Dairy, bwana CEO Kenneth Gitonga, atukuga ibwega sana, omwe na antu bau ba Capital Sacco, na kinya bara bangi ba Pan Forum na bangi babaingi. Skiza tune iria tubati kwithira tugikira, tukwariria skiza tune iu ya baita twakwira ni *811*404#. Warikia kwithira ugikira u nandi, mpa gutu mbithire ngikuthomera ngathiti iji. Karatasine ka mbere ga ngathiti iji, karatasine ka mbere ga ngathiti iji, muthikiria ya Standard, karionekania atiri, Rais Uhuru Kenyatta naracokere ndeji Mariga ari, au kuronekanagia mbere ijoka Mariga areti ni munini wa rais, lakini nandi ugatega wone Mariga agikirwa nkobia ya Jubilee ni Rais Uhuru Kenyatta. Na kuri na rugono rwa kwithikira karatasine gaka ka mbere, tukerwa twite karatasine ga twiri, mwari uju arakuire akiromba mbeca kugura painkiller, ndawa cia kuthiria rwakai, nontu narajitwe i cancer. Na mwari uju ni uju we wa uria wakuire ari bilionea, Ajenga Karume. Na naugite baujuwe babithira bakigairwa mbeca, lakini nontu bwa magamba ja nuu ubati kwona mbeca na nuu ubati kwaga, uu narakuire, na nari akwira koti ambitite ukua, uni mpewe mbeca mbita nkagure ndawa cia cancer, lakini na kunyinyia rwakai, lakini nandi ni iraremere. Kwi rugono ruria karatasine aka gatwire muthikiria, kari na rugono ruria aja na ndenda tutethaniria riria tukona contact cia mwarimu uju, Uncle Baromba, kinya tukaga ungi tukagurira mwana uju bia kuria ntuku imwe aki, kana tamu imwe aki ang'anirwa. Kuri na mwana ugwitwa atiri, Gilbert Otieng, no miaka 16, konji kuma maguru, nandi atiumba, kauna atiumba kurungama, kwou eta akuite ta na maru na njara. Na mwana uju etaga kilomita 6 ya ndene ya ntuku, nontu ageta cukuru rukiri kilomita 1.5, na acokete akare bia kuria, na agacoka ete kairi mathene jari ja ugorone. Na njira nkuo ugathoma rugono rwa mwana uju, ndona ni mwana wa bang'ana, ni mwana wa mugwanja kiri ana kenda, na mwana uju kiria akuromba ni wheelchair, akia kuromba kinya aga ungi ete no cukuru. Akinya kethira toka umite area ya kwenu, kana omba kwithira umite kwi area ya kwetu, mwana i mwana, arenda utuika ndagitari, na kuri muthomi umwe waugire miri ya kithomo iri ng'ana mono, lakini ntunda cia kithomo airi murio sana. Kwou nandi, na iji thina iria ukurukira, aumite rutere rwa Busia. Inkuthugania tukauga, indi uba bega bakamutethia, twithira twi ba mbere kumutethia aria tukonera kanya. Na karatasine gaka, kari na rugono rwigie, kuri iuku rimwe mpendete mono riuga, "Fools never die," lakini uti muntu ndetwa uu. Rugono ruru ruri ajiri, ruriuga atiri, kuri antu arume bairi, baria banogirwe ni ekuru bao bachinjania. Na ekuru bau bao bethira banogi ni arume bao bauga tuchinjanie. Nandi ibaraikirwe kwa, ndona i county commissioner witwa Jacob Marengo, na director uria urungamirite mantu ja ana. Aja nio nkwenda tuthikira bwega bariri ruju. Ithe ene twana tu, umwe araregere mwekuru we na ana bairi, enda mwekuru wa muntu ungi ena ana bathatu. Nandi gwatuika ithe ba ana baba, ibo bagatigira ana ba kuria na ba kunyua na ba kumama bwega, ithe baria babaciere bongwa na babathomithie, a mwanka riria ana baria bagatuika ba kujukia kibandi, nikenda bomba kumenya ndera bakethira bagita gukara. Lakini gwatuika kinya kethira ekuru ba ibatigire akuru bao beta ungi, o mwekuru nau aretire, akamateka murigo kawe ete ako. Nandi kurora aremi twana twirwa anenkerwe tung'ana, anenkerwe tuthatu. Na berwa bakarega kwithira bakigitwa uu, bakathekwa. Nandi barekanirire kirore, muntu bauga uu nou bagakarania. Bariuga stress ni irathirire. Lakini go wabatega, karatasi na kaga gatatu kari na rugono ruu ndakwira, Njenga Karume agikua na atigite aga into biawe, utonga bwawe buririkana i 17.8 billion, lakini agikua gwatuika ni akui bilioni 100. Na naugite kojuga kagwitwa Michelle, kethire gakirumwa mbeca, na no miaka 26. Arakwirire rutere rwa America ntuku ya Jumamosi, na aretite nontu bwa gutiritwa murimo jwa cancer. Na rimwe nejire kotini, magamba jagita na mbere, era njaji atiri, omenye kuringana na thina iria nkwigua ndi nayo, uni nkwona mbajitwe mono, na ndiona joka mbitite gukua, imbithire nkinenkairwa mbeca, ambite nkagure ndawa cia kunyianyia rwakai. Ndagitari baria ibamwira agerie mono, nontu cancer itikethire gutamba, lakini nandi ni kwonekania ni etambire na narakuire. Akuthugania, naragire ndawa cia, mbeca kugura ndawa cia kuthiria rwakai, no gugatuika ngari ikonekana cia gwita mathikone. Mwekuru wa uria wari mubunge wa Kibra, Monica Okothi, atumwite muchungu kenda twerewa, araugire ithimi biria bia MCA mwana wawe athimirwe gwatuika mwiji ari theka ja mheshimiwa ri, biria ti ithimi bigwitania. Araugire nwe ukeja na ithimi nandi bia kwonekania DNA yaugire atia, na naraerwe biumia biiri, nontu nandi uria nawe MCA ariuga into bia mheshimiwa ibigawe bigairwa kaana kawe. Wakiri umwe netite kotini nikenda jaji baria bathurirwe, bethira baria baberwe bathurwe bagucokia magamba riko, bethira bakinenkerwa ngugi ya magamba jatigakuame. Na Uhuru nandi naraugire Mariga akethira akiungwa mukono, akwithira agicwaa giti kiria gia Kibra ari Jubilee. Untu buu nandi burigaritie kieleweke, nontu barenda kuuga iria i project ya Tangatanga, nandi batikumenya bakauga atia. Karatasine ga tutantatu kari na rugono rwigie kiri atongeria bamwe ba gisiasa, ibo bakurwana ya punguza mizigo, niguo kwirikana. Na maoni ijaritia, lakini maoni jaria jankiri ja waici Mheshimiwa Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki waraugire atiri, eterete igua uria munini wa rais akauga nontu no asapota, auga tuge no kiri, auge no kiri BBI. Araugire rwimbo ruria munini wa rais akambiria kwithira akina, iru bakethira bakina na iria nawe. Na karatasine ka mugwanja kari na rugono rwigie ukeja kwithira nunyunya thigara, ukeja kwithira nunyunya nchobi, kwambiria ntariki 1, umenye bikethira bigitia, nontu sheria ni iragarurwa kidogo, kenda thirikari ithire ikiona mbecha. Na ukeja kwithira nukwenda kugura ngari ya mutumba kuuma ome ya nthiguru, nandi kinya yongwa igaitia kwambiria ntariki 1, mweri jwa 10. Na mwitongoria uri igweta mono, uria waikirwe kotini akirikana atirite ugoti bwa mbirioni ing'ana, bwa mbirioni 7, Humphrey Kariuki, nandi kuratuikire mbanki ciawe itige kuingwa, nethira akirugurirwa mbanki ciawe. Karatasine ga tunana muthikiria kari na rugono rwigie Waititu na Lenolkulal. Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na uria ungi wa Samburu, aibetete kiri koti nene, High Court, bakiuga atiri, aibetikirue gucoka obicine, lakini nandi jaji nabo baraberire atiri, gatwe tugatuitue riu December 20, irio bakethira bakirwa uria gugakara. Karatasine ga 10 kari na rugono rwigie ngavana baugite bakathitanga kambuni njene iria iraugire uria muritire jwao jwa ngugi jukari, na kwona inyi bagurite matangazo ngathitine imwe bekira. Lakini ukathoma rugono rwi karatasine ga 10, ngavana bau gukurukira ngwataniro yao ya Council of Governors baregene na utuiria buria, bakiuga buria ni urongo, nontu gutirio county yumba kwithira ikitega uria ita ngugi iringithenue na ingi, bariuga atiri gukurukira mukariri giti wao witagwa Wycliffe Oparanya. Bariuga county icithire ciina thina ciacio mwanya, kwi bakwenda ruuji, kwi bakwenda barabara, kwi bakwenda mantu jangi. Kwou utiro umba kuuga county iji igiteganirua na iria ingi, nontu baria bena thina ciao mwanya mwanya. Aibaete kambuni njene ntuku cia kuuga sore kwa iu, abethira bakijukirua itagaria ria watho. Karatasine gaka ga 12 kari na rugono rukari uju. Bwa mbere, ni arimi ba majani. Na uni ntikarigua nthoni nkiuga o kairi, nontu ndi murimi wa majani, na jati ja Muga FM ija mwana nti. Arira twerawa, uria wari chairman wa KTDA Bwana Mutai Manyara, kwi bo batwira riria ugona Mutai auma gitine, irio majani jakabua. Ngai ake Mutai aega, na turi arimi tugatura kurikana Mutai. Mutai naumire na Mutai neturi Murungu. Lakini mwankira riria Mutai aumire gitine, murimi wa majani atuikite muntu wa utheri. Urirwa atiri, ukija utega aja, majani murire juria turi bonasi kagitene gaka, miaka 10 tutiriga kwithira turi yum. Nandi ntije baria batwira bona twita Mutai tu mbeca ikonekana ri, a Mutai etire eta na mbeca cietu kana atia. Lakini ukeja gutega, arimi ba majani ibauteta, na gwake tukaria Mheshimiwa Kathuri Murungi, ituraritie no utuku mono, ndamwire jaria akumbira no erire athikiria kwou. Ni ndi murimi, nontu twina athikiria baingi arimi, tukethira tukiigua. Lakini ukeja gutega, kiri arimi baba majani ibauteta, na kiuria kimwe kiria tukoria Kathuri gintu kimwe. Arimi bariuga mbeca iu ni icokerwe kairi, itarwe bwega, nontu batigwitikia uria iri ii ibetite asara inene mono ya kwithira bakithondeka majani jao. Aja nio ugatega wone kiri factory iria nyingi muthikiria, anene ba riria betaa bakara nthiguru, directors ibetaa bagetikiria, mbeca ii niu ibati kwithira ikiriagwo. Nandi ga ntikumenya kethira kabauga ibari uti binya factory. factory imwe yakararia yuga ari, mbecha tiu ibati kwithira ikiriagwa, ibakarite banywira kamwana munyi ngathiti niyo ikuuga, na betikiria mbecha niyo ibati kwithira ikiriagwa. Na kiri arimi bakuma kiri factory 65 muthikiria, baria bethira bakiendia majani kiri KTDA, bariuga ati u barerigirite u. Na ugatega wone mwaka jwathira, Mununga Tea Factory niyo yari mbecha iria nyingi ciringi 52, na kuringana na KTDA ya Meru Regional Director witawa Paul Ringera, ariuga mbecha iji, kiria gitumite mbecha iji ithire ikinama ri, ikuringana na naria thina iria cia ndwaa iri. Nandi nani ndiuria atiri, reka thoko karia gatigire ndwaa ikeja kwithira ciindi o tugakura majani. Menya ukeja utega nthiguru iria butwira ciina ndwaa. Utirio, batithira baina ndwaa nontu uria kuri, kwina ndwaa inya nandi uri iri oku. Ntikumenya uria gukara, bwana Ringera akenda no eje tukarangia aja uju, na twamwitira arimi bairi. Lakini murimi, narua twaria akathuri tuticoka kwaria mantu a majani kairi, nontu twomba utura kwina rwimbo rumwe, ninga tukaria jaria bakwaria. Amwe na buu, arimi bathuri mbecha ibariuga mbecha majani nicokerwa kairi bonus bari wenjaga batikwenda iri au. Karatasini o kau kari na rugono rwigie atongeria kuuma ndene ya Meru County na Tharaka Nithi, riria bari naria kwa Linturi, baugire kwina thina inene mono ya mpara na nyonta. Ugatega wone munini wa ngavana Titus Tuju, na kuuga antu ba Igembe, Tigania na kinya Buuri, bari na mpara nontu ba riua riria riarire, na kinya ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki, na kuuga kwina thina inene mono yegie mantu ja mpara kwao, ikio gitumi ukwona bamwe bakira kuru, na akiuga antu ibakwenda ruuji, na ibakwenda bia kuria batethirwe thirikari nene. Mbica ya katuni irionekania ngavana acibetite left, ngavana wititwe etite right, kuringana na uria mbuga arerirwe niwe urigitie akiri witi na mbere. Tugeretie gucindana na thaa iria, tutigerie kuingira ngathiti iria ingi ome. Rutere rwa antu ba Thimangiri, Japhet Kinyugo twaragia nago mono mantu ja kithinjiro kiu kia Thimangiri. Thirikari ya kaunti ya Meru iri akui kwithira ikirugura kithinjiro kiu ni kithondekete, na ikerekana bukethira gikiambiria kurita ngugi, rua ruti araja karatasine ka 29. Karatasine ka 31 kari na rugono rwegie no gutetwa, na aria rutere rwa Mombasa, ukirikana mwanajeshi uria wonekana akirikana na kuiya petrol station, akunenkanwa kwa borisi, aborisi bariuga batanenkerwa, na tega antu ba, ya ndirakwire Fred Kahuya, ari na mibuko iiri, iria iri na maindindi na into bia kiu biria agwitikia ni bia mutana wa ng'ina, uria bauga akarirwe mbiti ya kithaka, na thirikari yabire atwite na maindindi ja mutoto gatege ithimi, twone kethira ijawe, lakini bwana Kinoti, DCI ingwitikia akethira akibatetheria nontu ibagurire macini cia kuthima na mpwi, aya bethire bakithika bi bakarite abio miaka iiri. Akwina murembo uria ugwitwa Nyanjeni Mugo, na urirete murembo jwa kawaida, uu agutegete uu akina iju urongo buria ukwaria, anarekirwe kotini na kwithira akimakia antu bairi akibera akaboraga, ararekerirwe na cash bail ya ciringi 300,000. Rugono ruru ruri ngathitine iu. Na karatasine gaka ka 40 ga ngathiti ya Standard, kari na rugono rukuuga, mwanki ijuragwatire cukuru imwe ya Islamu, na aria ntere cia Liberia, na aria ana batikunyira 27 barakuire, na untu buu ibakwithikira mono, na kinya rais wa nthiguru ya Liberia, etwa George Weah, uria wari mucethi wa mubira kagitene kamwe, na atumite ntumiri cia kwithira akiboreria nkoro akiri family iriku, akiri family iu. Na njira inkui, eja ijamwe jaria jari ngathitine iu. Tugicokera, ngathiti iu ingi nani mbithire ngigutegeera yo uria yaandikite. Ambariria thimu imwe ijiri, tugwatanire nawe ngikinya gutega imbi iria ingi tukethira tukiarairia, antikethira nkiaragia ndini nkaja uju thaa 12 na ndarika 40. Ikwega sana, habari ya Karuti? Ibong'aniri mbecha cia majani, ira boyei? Ii, boyei ing'ana babu, ndina list ya cionthe iria ciejania, nkwenda twaria thaa iria tukiaria mheshimiwa. Ii, factory yenu iriku? Ii, factory ya Kiegoi? Na mwakira ndi utije factory ya Kiegoi buri na mbecha ing'ana? Ari ukagwatire o ago kwenda gwita kugwatira ndiri kwingi na indi nacio cionthe au. Ii, aja ya Kiegoi ciringi 29. Aya. Nandi ndakwira ini ndina cionthe iria ikuringana uria iri, ini ndiratumirwe. Hello. Ikwega, habari ya rukiri? Ii, wetwa atia? Ii, Kembura kuma Ngongo, iburi mama Jan. Ii, factory ni iriku? Ii, nwije Kionyo kiri inai? Ii, ibung'aniri icio? Ii. Ii. Ii, no tukuuga bu muntu akagwa kigerio ndacoka ira. Ii, na tukaria tutege nontu ntikwerewa ukeja kwithira a factory ya Kionyo, riu ringi ndiona bwari ina Kionyo, riu ringi bwari ina 44, ya ciena mau na ciringi ng'ana. Aci igwite ikina makui na 10 cionthe. Anti kuthugania kwi factory cietha ciina majani jaria jethira ija mathongi kabisa kaa twairaua. Atwari jau gwikeja keja, ya tukwaria tuga mantu ja Capital Sacco muthikiria. Na ndakwira, Capital Sacco bari na insurance. Na kiri ugeto, ti lazima withire mumemba, lakini inya gutuika mumemba ikwagirite, na nontu inya riria waroka nja muntu kwithira ukiromba mwanki, no ukethira uri mucore wa wakena mono nontu kwina ucore amu. Lakini ukeja kwithira nukwenda kugitira ngari eku insurance, ukeja kwithira nukwenda kugitira bikibiki insurance, na ni ibati kwithira ikigitairwa. Na ambwira nontu uni ngita insurance nkigitira ito kidogo kidogo, bira Ngai antharimite abio. Insurance ija nenda aria ugwita ukaria na muntu uria bukwithira bukimenyana no bwega. Nontu nandi ukeja gwita jau, ukeja kwithira nwije Jackson Kinoti antu ba Kithongori, kana ukeja kwithira nwije Elias Kaburu, ya baria bangi, kana nwije muntu uu uria au kwenu, uu wije nwe director kana ya mutongeria wa Capital Sacco. Ngari eku igeta mbati mbai ekaiwa, ukamwira ume indiragitite insurance nagu aja, yetwa claim. Utikore ona kanya ga gutinda kuthiurukua nontu antu ane aria ugwitwa akuruka, ugeta ukaria kimiru giaku ikethira ikithikairwa bwega, na inya wethira gichungu ukwenda no gikathikirwa, lakini antu aria ugwita ukira muntu, woni ng'ombe ekwa yaurira aja, na nkwona itirite ana gekurungi, akwira kuri ndewa nayo ndona yogire aja uju, ingwitikia itege ndera bwa mwitu. Ngai ni ugwita uu, na ni wega bwa kwithirwa ukigita insurance aria ya wijikene. Atukuuga atiri, twita tukagita insurance ya ng'ombe, ya tugitire ng'ombe cietu insurance, tugitire imera bietu insurance, tugitire bikibiki insurance, twita tukigitira nguru insurance, na nyomba tafadhali. Ukeja kwithira wakite nyomba ya ciringi 100,000, na insurance iria witite kugita mwaka itigukuruka kinya ciringi 10,000, kwa ngerekano, imbi ikagirira withirwa ukigitaira. Nandi na njira inkui, muthikiria urirwa atiri, ndene ya Capital Sacco gukurukira Rasilimali Insurance Agency, abakugwatania na kambuni ingi nene cionthe ciegie mantu ya insurance, na ukethirwa kinya kethira wi memba, kana kethira uti memba, weta wagita insurance, ukethira ukiona baita. Kwina insurance ya kithomo, kwina insurance ya cibitari, insurance cia mithemba yonthe. Kiria aki ngakwira rukirirwa narua, ageria kwithirwa ugikinya ndene ya rwangi rwao, ruria ruri akui nawe. Na kiri mantu ja mpempe, kenda twithira tukithiraia, twauga mpempe na ciitwa ande mpempe cia Pan 4M. Pan 4M muthikiria, tukiuga mpempe iting'ana kagitene ka twitite, na gura mpempe iria ikumiria murimo, mpempe iria ikethira ikiumairia riua, na inya mbura ikeja kuura inyingi iria ikethira ikiumiria. Na mpempe iji tukwariria, turiariria mpempe iu nandi ikwendekana cia Pan 4M. Iria iri ndukene, iria yendagia mpempe iria iri akui nagwe, na wagura mpempe iu ukandikana igita ria maketha, ukandikana ukauga na kwiu kio Muga FM yatwira, na atakwenda ukwira. Akwenda ukwira anda mpempe cia Pan 4M, igaciara ijiri ijiri na kungi ithatu, na wimenyere bwega, na ikethira ikikwonera nkunia itikunyira 35 ndene ya ika. Aya. Karatasine ka mbere ga ngathiti iji ya Nation, kari na rugono ruu rwigie mantu ja mpempe, na ikuthugania kiri mpempe iu niu twetekaniria twithire tukigura, na twagura mpempe iu, tukaanda. Kwou na njira inkui mpempe iji iciethire ikiandwa, na gitu kingi kiria gigukwonia aja ngathiti ni kuuga mwekuru wa mwitonga uria wakuire, Tob Cohen araugire kinya kethira ndene, egwikwa ndene, mwiri jukanekanirwa ni cibitari, nwe ukauma athike mwiri, na araugire mbeca cia gwika mwiri ikoorua ina ikauma, nwe ukethira akiriaga. Ukamwona agwati njara i wakiri wawe, na ndingi aringiritwe ni askari ba nchera ekuru, na aria baretite akiri mantu jau ja uthimi bwa mwiri. Akwi mwana umwe wathoma university, o aja ndona athoma university iriku imwe iri aja uju, na mwana uju ni aiji ng'ina aki nontu tata amenyethe, lakini riria ng'ina ajuri murimo nkoro, mwana uu naumire cukuru, arambiria kuringa mbicha akiendeia nontu ena kiewa gia kuringa mbicha. Na we ng'ina nabwire, murimo jwa nkoro iju athirire, lakini mwana uju ukenda kuringira mbicha kana aringa mbicha eku na kada na njara, wamba ya kumwira mweri jumwe mbere juthi, ndene mweri jumwe, iria akwira, iria akonora kuringana biashara yawe, ni ebwire mono. Mbicha ya karatasi ka A4, ya baria bije karatasi ka A4, ciringi 5,000, na au nio ethaira akiona customers bawe, na ibabaingi mono. Na antu bau muntu na baria bachijaririe akuru, barerirwe mwekuru akaira ana bawe ageta nau arone ino wendo buri. Karatasine gatuthatu kari na rugono rwigie kuri Mukenya umwe eterera antu Rwanda atiri, turi na kigomano kana twina seminar, boya tukabwithana mantu a kwona mbecha, na batu turi itonga, tukabunenkerwa muntu ciringi 19,700. Antu ibejire nkuruki ya 5,000, na antu nabo ibariaga mbecha uciandikithia, abakwija batirirwe iriua. Na muntu uu nandi na aragwatirwa athekwa miaka 2, na aringwa baini ya ciringi 325,000, akithiria kibungo kiawe. Na aria agwitikirie kwari na makosa, lakini nandi gwatuika ati naaje kwithira akirega kuingirwa nontu naugire ena makosa. Uhuru kwithira akisupport Mariga karatasine kau, karatasine tutano, angavanasi bakuregana na ripoti iria irariti. Na kiri ngavanasi bwa mbere bariuga utiu ya ripoti yumba gwita inya ngavana wa eture, akana wakuire, yade Doctor Laboso. Ana karatasine gatantatu kari na rugono rwigie antigwa ya mwekuru wa Cohen, ariuga nwe ukamuthika, ana muntu uria ungi, Peter Njoroge uria wakurukirire kitchen, ntuku iria uu akuire, nandi nawe akaingirwa gwa ntuku 14. Na aria kiri ndamu iria cirakawa ya Arror, ikere igeta na mbere, lakini rais araugire akimwarer, ithire kirungikwa, amwoni Kinyuru ationa akimwe rwangi rwa kurwa na ngukumo, irwirite uria wari ngavana wa Nairobi, Evans Kidero, ethira akubonia uria akaria ciringi milioni 68, na rugono ruru ruri au na njira indaja. Amantu ja mpempe uria ciri na thina, karatasine ga 10 kari na rugono ruu na njira indaja, mpempe iting'ana kairi, na ikio tumia o igita rionthe, o riria tukethira twikara muthikiria, twakwira riria ukwigua mpempe itikung'ana, aita ndukene we tugure mpempe cia Pan 4M, nontu riria wagura mpempe cia Pan 4M, umenye iu imbecha wambiria kwithira ugika. Mpempe iji turirwa atiri cia Pan 4M, itethira ikigwatwa ni mirimo, ikomiria riua, ikomiria mbura, igaciara ijiri, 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 na mpempe iji kinya kiri arithi ba ng'ombe cia iria, umenye bukethira bukiona bia kuria bia kurithia ng'ombe. Nandi angwitikia narua tweta ndukene, tukagura mpempe cia Pan 4M. Karatasine o kau tuma kiri mantu ja mpempe kari na rugono rwegie ntomurume umwe miaka 30, endaa kuuraga mwekuru, mwekuru eta kiri aciari, abera, aciari baera mwari, uja uria wakweja nkamwira, ugacoka kiri ncangiri iu kairi. Ai nandi uju eta abera, uu ndiragarukire nte kari kwira ngakuuraga kairi. Nandi mwari amwira, "Baba arambirire uguo ti bui." Tuu na ina araciuragire. Na karatasine kau ina irutere rwa Laikipia. Mheshimiwa Sabina Chege, uju ni mama kaunti wa Murang'a, ariuga atiri, sheria cia githomo ni igarurwe, tuition icoke. Nontu aana bonthe batiganairwe umwe, na tutiumba kuuga tukare na aana nja. Narua ino ndamenya uria sheria yuga, muthikiria. Karatasine gaka ka 12 kari na rugono rukari uju. Ukeja kwithirwa uri mwari na nugairi into ni abagu. Ukeja kwithirwa mwari na nugairi into ni abagu, nagwe wacoka kamunda kau ugairi warumia mwana kana aana baku, umenye aana baria batiumba kwithira bakijukagia munda juu bakiuga ai jwao, ninga ukeja kwithira utio. Kiri aana baari baria barumwa into ni aciari bao, bojuwe bau nandi, ja kaana kau gakarume kwina inya gacoka kuuga into biri biawe, ninga ng'ina wa kaana kau atio. Aja nio ugatega wone kuri ntomo athekerwe na akithea kwa atheki maisha, lakini munda juria arumitwe ni ujuwe, akiuma ethire ng'ina nenderie. Atiraiji kethira akauma, ethire ng'ina nenderie, sheria nayo itigwitikiria uju eta kuuria kiuria, ng'ina niwe ubati kuuria munda jwa ng'ina, ti uju oria munda jwa ujuwe. Karatasine ga 12 kari na rugono rwegie koti Uasin Gishu ni irarigarire ikana kamwe ga miaka 16 ga kamboi, na kangi ka miaka 14 kamwari. Barakinyirua kotini gage miaka 16, gakirikana akagweta kari kiinya. Kari kera njanji, let me tell you, that is my boyfriend. Jau jonthe tugitaa twitikana na jau aciari bakumenya ija makai. Ithe oka mboi urua, utikuririkana inya indejite riria untumaira ruuji, wauga aria umbira ngatae ruuji na twetire. Nandi bageretie kuthithwa kotini bauga ari, utwa gwati kiinya, nandi gwegamba riri amu. Na karatasine gaka 21 kari na rugono rwigi rutere rwa Isiolo, akuririkana ntu murume umwe narathekerwe miaka 10 nontu bakwenda kuuraga mwekuru wari wawe guntu gwitawa Akulamawe ndene Isiolo. James Mweti Bario naronekana na makosa ya ja kuguraria ya Lydia Kawira, akuri mweri jwa 5 mwaka jwathira Kawira ethera akendagia ntunda ruterene ruria, na Bario namuriungire, amwira, "One, two, three," Kawira amwira, "Ukarara au, ni ankarare kwa muturi," ete into biawe, agicoka kairi, airwa riu endere kumuraga, nandi ni agakara ndene miaka 10. Bwatigana muntu, tafadhali, move on, niu gichungu kiuga. Karatasine ka 26 kari na rugono rwegi wanasiasa kuma kaunti ya Meru na Tharaka Nithi kaunti, ibo bauchochera bitina cia miankene. Amenya, kuringana na mutaaramu, kwona aritie aja kana muntu umwe aritie aja kuma kiri mantu ja ministry yegie mantu ja miunda, rugono rwa Bwana Gitonga Marete, ariuga atiri, wanasiasa ibo bakujira akari ba rutere rwa Rungu, Karocho, na Kiamuri, bethira bakiuga, "Bukija utunenkera title, butwire ina munda, mwanka jwa kaunti juri." Nandi ugwe ri, kethira wikara area iu ndagweta, imbi na bata, ini umenye naria mwanka jwa kaunti juri, kana ni umenye kethira ukwona title eku, wite ukajukia loan, ana wenda kwendia munda jwaku withire ukiendia. Na njira inkui, wanasiasa ibauchochera mono, ibagwetangia au, lakini njete tinda kwithira ngikugwetera bo, nontu nani ntikwenda kubagwatia kwithira bagichochera mantu jamu. Na karatasine ka 33, kuri muntu umwe murui na thirikari ya DRC Congo na ya Rwanda naroragirwe, uju aretawa Sylvester Mdakumula. Uju aririkana ibo bambiririe ndwaa iria yoragire antu akui milioni 1, na narendawa mono na aria ICC, aroragirwe rutere rwa DRC, niu nkwona ngathiti iji ikiuga. Karatasine ka muthia ga ngathiti iji kari na rugono rukuuga atiri, kuri iuku rimwe riraitirwe bookshop tuguraa mauku ayo rutere rwa Nairobi. Ai, rugono ruu rwitwira iuku riri rirari na mantu jatikubwira kiri aana babanini, na aciari baratetere mono. Gauku ka ndona karitwa Blood Ties, Blood ya Tharike, Blood Ties, ndona bariuga iuku riu arete kwithira arikibwira. Na njira nkui ni iuku riu muthikiria, agatutigira ngathiti iu, au wona gwake ugatega ngathiti iria wendete. Gucokia kiri kiri Capital Sacco. Tucoke kiri Capital Sacco, muthikiria, twithire tugitega insurance, ndakwira na njira inkui, kuri na insurance yegie mantu ja ngurwe, insurance yegie mantu ja ngurwe ndene ya Capital Sacco, ya kuri na insurance iji ya ngurwe, ni ukwenda mono kiri baria barithagia ngurwe, tugurwe twakwa twithire twina biumia biiri, ya ugita kwithira ukigitira insurance. Withire wina rekondi ya kwithira ukionanagia uria ya ngurwe iu ciaku umenyaira, na ukagitira insurance. Na nkuruki kuri na insurance yegie mantu ja uriithi bwa ng'ombe, mantu ja uriithi bwa ng'ombe kwambiria kajau ka mieri 3 gwita ng'ombe inkuru ya miaka 10, na withire na rekondi ya kwonekania uria withire ukireraga, na baruga iria yandiki ni ndagitari baria ba kuma Kenya Veterinary Board kana Veterinary Board, kethira niu gwetawa. Kuri na insurance ingi bagitaga medical insurance, crop insurance, personal accident, kuri na WIBA insurance, kwina homeowners insurance, kwina twauga good in transit and carriers liability, kuri na ya mianki, kuri na ya wamba, kuri na kinya ya gikuo, kuri na imashini iria nene na mantu jangi jamaingi, insurance inyingi, imbi tukwendera insurance iji muthikiria ya Capital Sacco. Capital Sacco ka bakwiji, na bakwiji bakomba kwithira inya claim ikeja kwithira irio bakithingatira, na ringi no bakubanganirie uria ukethira ukiriaga antu ba bikibiki, antu ba ngari, na baria twitite kwanda imera kagitene gaka. Iu niyo insurance iria tukwira twite tukagite kwa iu ya Capital Sacco ya rasilimali. Itigarite ndarika 6. Na itigarite ndarika 6, ngicokera twauma kiri nteto na njira indaja, ndina list ya uria buri mbeca, ndeka iji itarang'ana, tiga moneke thirikang'ana kuthomere ijiri ithatu, uria buri mbeca cia bonus na arimi bauteta, bariuga tiu mbeca ibati kwithira ikiriagwo. Ai, nandi bariuga atiri, nontu tiu mbeca ibati kwithira ikiriagwo uju, mbeca ii ni ibati kwithira igicokairwa kairi. Mbeca cia bonus irikirie kuuma ri, no icokerwe kairi. Tukwaria utuku uma u akui ndagika 50 na Mheshimiwa Kathuri Murungi, twauga tunyianyie rwaria ruu rwa bonus na kuringana na uria iji, turunyie na ndagika 15, gatigati ga thaa 1 na thaa 2 cia rukiri. Skiza tune yeku ina *811*343#. Wewe unanipigia mimi simu. Unajua mimi ni nani? Do you know who am I? I am asking. Do you know I am who? Mimi ni Komanda. Nilikujua kama uko na kababe. Sasa umepata Android phone na tupumui. Unapiga simu ovyo ovyo. Kata hiyo simu yako. Nasema nikikohoa, unakata. Nitakata hiyo matuta kama hutakata hiyo simu yako. Gwikira Komanda ta Skiza tune yeku inya *811*343#. Twite nka The Friday Edition. Yani Freestyle Friday na Mwenda Litata Keke. Urona kana kethairwa kena tumantu sana. Mara Nogora mbaru na winie mwiri na ndwimbo mwanki mwanki. Kiri Twite nka The Friday Edition. Ni ntuku cionthe cia Jumaa thaa 2 mwanka thaa 6 utuku na Mwenda Litata Keke. Na riri mbere kabisa buri muthikiria ndene ya East Africa, Safaricom bagwatanirite na One by One na Coca-Cola, ibakureterete East Africa's Got Talent, ija kuuga kuri na bio mwanya mwanya ndene East Africa, na indene ya ntuku ya kiumia, TV-ni ya Citizen, kwambiria thaa 2 cia utuku. Ureteri ni Safaricom, ukarega kwithira ugitega. Akenda umenye uria ukoria kiuria kia majan, tukiaria na Mheshimiwa Kathuri, uju ni factory iri, factory ya Rukuriri, ciringi 39, factory ya Mungania, ciringi 37, ya Imenti 36, Githongo i 35.10, Kagwe ni 35, Kathanga ni 35, kia Kamba 34.50, Kionyo 33, Matara 31.30, Kinoro 31.15, Weru ya 31.05, ankwenda utega iria cia Miru, micii mikuru 26.05, ni iriku mbomba kwithira ntiragweta? Ehe, iria mbomba kwithira ntagweta ngakugwetera nontu ja wa kwija, lakini kiuria kia majani kiria umba kwithira nakio mbere twaria na mheshimiwa, igijire kiri 32102, 32102, tukejira kiuria kiu au, tukethira tukiigua kethira no kubwire, ambecha inyi icokerwe kairi itaro bwega. Imbeca cia majani iria bakariwa. Imbeca cia majani iria bakariwa. Mantu jetu jari sawa. Mutambo juria juri mwanki. Na mbere ndongo ya umenyo. Kwambia cia majani, kwina ubambia gukura. Akari kula mawe na bula pesa Isiolo gukaya ni wagi bwa ruuji. Akari Tharaka Nithi kuurua bagakira ira makarika ja nyamaranio cia kimumbire na kiwendo. Ngugi iria ikubatara ruuji kula mawe na bula pesa kaunti ya Isiolo ni ikuamini wagi bwaru kuumana na athondeki ba barabara ya Mukuune kambi ya juu kwinja barabara na kuthukangia miberesi ya ruuji guntu kwingi. Nandi ni bakuuria thirikari ya kaunti itonyere na kwona ni bakugwatithanira ruuji ruu kairi, kubarita ugwatine bwa gutumukirwa kinya ni mirimo ya kuumana na ruko ni wagi bwa ruuji. Mwandiki nteto wetu wa kaunti ya Isiolo Daniel Kalunge niwe ugutwambirisha mugarukiri uria kuri thaa 1 cia rukiri. ruria Kulamawe wadine Bulapesa, kaunti ya Isiolo, ibakutheta ni kiria bakwigua Serui kaitendeka, ni kwithirwa antu baba kubwithi barabara ikuuma Mukune witia mwanka kambi ya Isiolo rucangite barabarene, aria bakua kambuni iji ya rui ni bati kumenya na bakauma rui ruria rutumira. Ruuji ruragitangirwa antu ba barabara, bararimire ruuji kurima kurima. Twaboria na ta batugitira ruuji, batwira antu bao taibarirwa pipe. Na banandi bati utukundia ruuji, batu twina thina ya ruuji. Ana bongwa turi angura matanu wona uria tukari. Zile excavators zilikata maji yetu. Up to now, for 3 weeks now, hakuna effort tumeona water company ya Isiolo ikijaribu kutengenezea maji, kwa sababu sasa saa hii ile maji tunaletewa, tunaletewa ile ya lori ya tank. Unaona hata hii kwenda kupigania hapo line na wamama, tunapea tu nafasi. Kwanza kinyozi siku hizi hata hatuoshani, of which is very unhygienic. Nkuruki ya kariba, barua rwiru bakura runa lori, rurithwa rura sumbi, na banywe bakambire wasuki una inya na bathamba ruru bakambire kuuma mathaa 4. Ile maji ni ya chumvi, inadhuru wengine, inawaharibu tumbo, alafu hata haitoshi. Bakuthithia njira ibo tutethia na turuji, lakini ruji rura utiumba kurunywa. Rurija rwina chumbi na rwina ndawa. Onywa ruji ukambiria kurumwa ikiu. Aana bakwithwa nyomera ya kariu maciringi, ntikumenya na atia jakari. Riu iromba ria kariba ni rikiri thirikari ya kaunti ya Isiolo wamwe na kambuni ya rui. Kuoga ni nadra. Wewe utaoga ama utapika na hiyo maji. Hiyo maji tu ndio inatumika kupika. Ukichota mtungi moja, unaitumia kupika. Mambo na kuoga ni baadaye. Alafu zile choo zingine nazo ni za kuflush na maji. Tunaomba serikali tushughulikie kwa sababu sasa cholera is on the way coming. Twiromba thirikari ya kaunti ya Isiolo itwigirue kiao, tontu mwananchi wa kawaida no akumia. Nkiripotera Muga FM kuma Isiolo, mbitagwa Danieli Kalunge. Muga FM. Turi o kiri ciegii nduuji, akari ba ntuura cia Nkanga na Makutano gicigone kia Igembe South, kaunti ya Meru, ni bakanitwe kuringa ruuji na njenereta kuuma kithimene kia ruuji gia Kachioi niuntu bwa thano iria irurite mutantere iu. Itua riria akari bekirite kwona kana betikiritie kwona ni rugucoka muuro na kunyuwa ni antu bonthe rutigutonyerwa. Mwandiki ndeto wetu wa nteere cia Igembe Koome Kimenchu nacio. Gwita na mbere kwara na ithima bia ruuji kwithirwa biking'ala kana kunyara, thina no kekwongereka kiri akari ba Makutano na Nkanga Igembe Central, na aria batumaira kithima gia Kachioi kwithirwa nende batiwitikirwe kurima na ruuji rwa faru kana kuringa ruuji na generator cio. Bambire kuingaira antu, gwatuika ruuji utikundia na faru. Chapsi mwe nonere ona utifoya nontu kwina mpara na antu bonthe bena thina. Na ruuji runini. Iraugire uti ruuji na ni rucokaga ri ukundonwa na faru nontu irwera rwa kimanyano. Kwou ruuji rucoke muru runthe. Muntu wonthe ethe na uwezo na uria utina uwezo akaromba ungi macini indi kenda antu batagara mpara iria iku. Batu twina rui rurwingi lakini irwekirwe kabio ntikumenya githaa ni ikari. Gukari uu, akari bau ibethiritwe bena nkucania atiatiko kiri kwona kithima kiu gikwiriirwa, bakiuga atongoria bao bena wajia. Thaa ii twaerwa mbeca cia kwiria kithima milioni 2 na mbeca. Twikwawa mbeca milioni 2 ira ikutwika mwananchi bandu achangia wita kwiria kithima kira na kurita ngui kuo, na antu batikuriwa. Na baria bakuriwa bakariwa mbeca inkai mono. Bacokere boona u munene o bainya, uria ugwita gwita ngugi iu kithimene, ugwe utiringa ruuji na ugwe igo ikuririte maguta na igo urombete macini. Gutukuriwa inya ndururu. Itukwenda kumenya twetha twambe utethuka nontu tutona kuntu mbia thirikari utenga. Ontu igwirwa ni itengi milioni 3 au na ngiri 900 utwika atwita kurita ngugi arafunjwa. Na uria akurita utinyua rui ruu. Nkiripotera Muuga FM kuma Maua, mbitagwa Koome Kimenchu. Muuga FM. Kanisa ya Catholic nteere cia Tunyai na ara Tharaka ni itigi igitaraga asara nyuma ya gukonanwa ni ikarika ria mwanki. Mwandiki ndeto wetu wa nteere iji Nelson Mboso na akurikithia. Kanisa ya Catholic nteere cia Tunyai ni itigitwe igitaraga asara nene nyuma ya kwithukirwa ikiririmbi kia mwanki ugoro bwa gukira imunthi. Ki nyomba ya ndithia cia ng'ombe na guntu kwa mburi utagutiga nguku itakunyia 150 iria itonoketwe igitigwa guchunwa i mwanki. Agikujira ikarika riri, Father Mwiti. Into biria biumba kwithirwa bikuya, it's almost half a million, nontu the machines themselves can go to almost 250,000. Akristo baria nkwenda kubera aria bonthe bari na bagwata information, baigwe baganiritwe. Kintu kionthe kiria gikarikaga, Murungu nethagiragia gitumi kia mauntu jau jakarika. Kwou kinya biria bionthe bia biashara yonthe iria ireta, tukuga ibwaga kiri muntu. Tutamenya yo yongwa imbi yomba gukia mwanki, ikio turomba kuuga ikio kiomba kwithirwa gikozire mwanki. Amwe no guzima moto kana nkari ya kuria mwanki kuuma nteere cia Marimanti ukaukiritie Kaguru mwanka nteere ino kumariria kiririmbi kia mwanki uyu. Kuuma Marimanti twatumira 28 minutes after tukuringirwa thimu ya emergency, tukugeria kuugia barabarani inu. Tukumba gucibira further nyomba ya ngurwe, lakini inu ingi ni kuri kubea nontu igo kwina nyeki iguru ya store inu ya ng'ombe. Nkiripotera Muga FM kuuma Tunyai nteere cia Tharaka, Peter Nelson Mboso. Muga Muga FM. Kuumana na kwongereka kwa makarika ja winyangania bwa kiwendo na kimumbire, akari kaunti ya Tharaka Nithi ni bakwirwa baringage riboti iguru riajo kwona kioto ni kigukinyanira kiri baria baringithwa nijo na mono ana. Ni jaria turikithirwa ni mwandiki ndeto wetu wa nteere cia Chuka, Kathure Mukuru. Akiaria na Muga FM, Anne Kinga Njua, uria niwe mwikariri giti wa maendeleo ya wanawake Chuka Igamba Ng'ombe, niaugite ni kwithiritwe kwina mauntu maingi ma ciana kuthukangwa kia vinya na antu manene kuragana miciini, untu uria kuromba mwingi witigetikire guciriraga mauntu mama mucii, bantu bogu makabira kotini. Gutuika riu nwaitirue ri muntu muka nari ukuriwa ukurikanirua au ukwirwa uthi ki mwiriga, mwiriga utigutethia, ukagwe nko wa koti, andika igamba riaku, wina lawyer kana utina lawyer. Ona kaana ga kaiji, ona bo ni barambirie kurithirwa mauntu mamathuku. Gender based violence, child abuse, kaana bakathi bakarutirwa mawira mathuku na ni antu babanene, na antu bau bakagita atia? Bakathi. Court nirungamite na antu baria bonthe bakureta mauntu mao maria mabaruthitwe, ubu nko makinyia kotini, nteto ii ikathira. Ni batige kwithira. Ona kethwa ni mwana waku wathukia uu ungi, murete aa, nontu muntu uruthii makosa ni muntu wa makosa. Makosa mati mwana na mati ithe kana ng'ina. Wa kabindani gaka, Wanja Karuku, uria urungamirite sekta ya matatu, niaugite antu maria aingi ni mobwa na makabirwa nchera matikumenya nimbi kiathii na mbere, untu uria kuuga ni mabatere kumenya mena haki cia gwitetera na njira mwanya mwanya, bamwe na kwaria ruga iria makwerewa. Ni moragua mono, mono, mono ni njanji kana kwina kathina enako, ukona muntu ainainia kiongo, na ka muntu abati kwereithia njaji akamwira, "Nina family, nina twana nderaga, kana nina kathina kangi either ta ka murimo." Koguo ona njanji agikuringa faini, akethirwa na kauntu ka maruga leniency. Ti lazima warie Kithungu kana Giswahili. Wana warie Gichuka giaku kuri muntu uria ukera njanji bura wa, nontu rimwe withagira muntu obetwe nontu ni aurirwe na Giswahili na akwigua nthoni cia kuuga atigici kana aterewa wega, agetikiriria. Auma kuu athia kubirwa cero akauria mbu kana oberwa ki. Nkiripotera Muga FM kuma Chuka, mbitagwa Kathure Mukuru. Muga FM. Kuri na bata ya kugwata mbaru ituo bia mathomo ja kiubundi, aciari bakiurwa baikia aana bao kukumba gukuria biewa biao ithenyene ria kubakirira na kurita kanya kabo gwitonyithania na mantu jatithongi jaria jakubaethia antu botheri. Mwandiki ndeto wetu wa Maara Kangai wa Kirimi nacio. Akiaria murungamiri munene wa Vocational Training ya Ndunguri, Esther Kawira Gitonga, augite ni beitite gukuria iewa jia mbeu mbithi. Na buria ninkienda kwira aciari maria mena ciana ciao, ni marete ciana cukuru nikenda tuithomithia, itikumakania ukinyite kiwango kiriku gia kithomo, urete mwana agwate course yake, na nikenda eumba kwirungamirira, utigatuike nika thaa cionthe ukwigua ukimucereria gintu, kibao kiu abetwe ni Ngai, tukikurie, gutigatuike niwe kuthii kwia. Untu buria bugwatitwe mbaru ni murungamiri wa Vocation Training ya Mugumango, Monica Maingi. It's our humble prayer and request, community around us through Tharaka Nithi County, barete ana bao in this school, nikaingwa bomba utetheka, bomba kuthoma course imbingi iria ciumba kubatethia in the community. Aciari twariririe ana betu, nikaingwa bomba kwi in the school, bomba gutwika involved, batikombe kwina mbere na kunywa bangi na miraa. Rose Karinga, abisa uria urungamirite cukuru ino cia kiubundi Maara, akiuga ti mbeu mbithi aki babatere ni kuthi kuthoma. Hata kama wewe ni mama ama wewe ni baba na kuna course unataka kusoma, wewe ni youth, hizi mashule za vocational training centers zinachukua kila mtu akuje afanye course ile itamsaidia kujimudu kimaisha. Hii vocational training center, it is fully supported by the county government ya His Excellency Muthomi Njuki, imejitolea sana kuinua hizi shule, na kwa hivyo tungeomba wazazi walete watoto, ni school fees tu, kwa sababu lazima tulipe wale instructors wale wamekuwa employed na serikali. Akithirikiria abisa munene wa cukuru ino na rwang'i rwa mibira kaunti ya Tharaka Nithi, Karani Riungu akiuga. Koguo ndingiomba guturetere aana kenda ona aana bangi bakija kuma kuraja bakeja kwimbiria, tontu aana baa ni bakurequire skills ino kenda baumba kwiyandika. Aana batige gukuthuka barikia cukuru, bakathi kuruguta bikibiki, batina license. Ona muntu arikia kuruguta bikibiki, akathi guntu aurue ni karatathi kariku winako, kana ni atia aumba kurutha na njara ciaku tukurie mbeca. Na akethwa atina any skill, atiumba gutetheka na atiumba gutethia bururi uyu wetu. Kiripotera Muga FM kuma Maara, mbita Kangai wa Kirimi. Muga FM. Kuma Maara twite bwa nteere cia Tigania aria dispensary ya Rimuru igaitithirwa ndagacha na gutwika cibitari ya level 3. Agitumiria bubu murungamiri rwang'i rwa ugima bwa mwiri Meru Misheck Mutuma na kuuga dispensary iu igaitithirwa ndagacha kurita utungata bwa maternity na bungi mwanya kiri akari. Na kwina a lot of need to lift this cibitari yetu, nikenda nao ite to the next level 3, yumba ku provide quality services to our people. Therefore, Inkwenda kumenyithia antu ba ntura iji ati plans are underway. Tumba ku lift the cibitari, nontu nderwa this is the only one iria mbite high in this region, na gutina ingi in this region, na itukwenda ukinyira antu betu muno nikenda bone quality services kuu cibitari iji twami lift nikenda ikethirwa i level 3, nikenda ikethirwa ina maternity services, na nikenda ikaomba ku accommodate more people from this region. Muga FM. Ngakurikania witite na mbere kuthikira Muga rukiri uria kuri methene ya nteto ya Muga FM Kaju ka Meru. Muga FM tugwatanirite na rwang'i rwa urimi ndene ya kaunti ya Meru. Nitubuthuranirite kigomano kia urimi kijikene ja Farmers Forum. Ni auke Jumamosi iji tariki 21, na aria Kaguru Agricultural Training Center. Njuthomithwa mantu jegie urimi bwa kinandi muthikiria, bwa kimbia, bwa kibiashara, uri murimi kana ukibangaga gutonyera urimi. Na ugachemania na atangazaji Mukiri wa Kusimba, Jamlik Mwongera, Mwana Onti, Mwenda Gicuru na Kiondo. Muga rukiri uria kuri. Ukantharathara ta kiguna kia mwero nkanga, mpathiri, ngikire. Mwero nkanga. Ukage mpwi bate, amba uthikire jaria jarire, wone gwa gukinywa ukiuma. Nteto cietu, Muga rukiri. Kendi Muruga. Ntomurume umwe noonokete gikuu ciarera nyuma ya gukonanua na mutino barabarene ya Mati, akui na nja ya munini wa ngavana Tharaka Nithi, Nelson Mboso, na gucokera nacio agituthirikiriji cia Muga rukiri uria kuri. Arambire kugaragara maita kathumba barabarani nene ya Mati Road, akui na muji wa munini wa ngavana kaunti ya Tharaka Nithi, Francis Nyamuka Gwima. Mukuru uyu akuria mbati mono atirakua, na areke na nchobi, nonoke. Oke nkatha mukuru no gukuite bai. Na mukuru uyu na kwakanya nyuma, etire yona ka lose control, nontu naugitie mono. Aungania kiongo kiaruga kidogo, ona barabara iri rwara, indi abanga gwinchia na kuondoka. Au, au no kama nkuoko, namo matu matura iguru, mukuru aumagaruka, akumagaruka ambiria kwaria minga atethua. Mukuru uju na riitwa Joseph Rukunga kuuma ntere cia Meru. Agukirwa nauma nkarini iria irakukite coma soti akari ta bubwene arambiria gutisa antu akabaringa risasi. Huyo mtu anakuja kusema ati mzee amelewa. Socialize. How can they prove I'm drunk and my man? Eh? Wewe, mzee, kwenda huko nuku. Usiongee hapo nikupiga risasi saa hii. Ungekufa ingefanyika nini? And then you are threatening a local doctor. Kwanza badala akusaidie, wewe unaanza kumtisha. Lakini we nakwenda gutisha antu, no aturathe, lakini akunyua ta mukuru uyu, lakini atie kwaria urongo. Agikujire kari kariri munini wa gavana kaunti ya Tharaka Nithi Francis Nyamuka Gwima, uria arekinyitie bantu aga gutethia uturo bwa mukuru uyu, na arombete thirikari gwikira bumps ki barabara ino, akirigithia rua bantu aga igutwikite kamenyeria ga antu kugwatira mitino. Pole sana kwa ura agea na accident, lakini tigo turi aturi ba ntura ino, na muno muno ndi deputy governor, stress ya kuuma Tunyai gukuruka gukinya Nkarini, stress igite na accident nyingi sana. Hivi karibuni kwi mwarimu aringirwe akubi wa accident iri na akua. Uu tukuuria bara babwiri gwikira barabara bumps, bekire bumps haraka iwezekanavyo. Ngiripotera Muga FM kuuma Tunyai ntere cia Tharaka. Jonathan Mboso. Na kanyua kau tukathirikiria cia Muga rukiri uria kuri mbita Kendi Muruga. Uu ni ukuri. Tuthikirie uri ntere cionthe cia nthiguru gukurukira www.mugafm.co.ke. Ncamurano. With 7 minutes on the clock. Mbumburano, ntherano, ntangurutano. Gets up, saved by Mwene. Good save. Na nteru. Coach wa club gia Zoo FC Herman Isweha na kuthumbia acethi bae ni kwaga kujukiria na urito gipindi kia biiri kagita ka mucetho bagitangurutana na Bandari igoro ugoro kienine kia Mbaraki muciine jwa Mombasa. Mucetho jwa kurwira gikombe kia ligi nene ya mubira jwa maguru aja nthigurune KPL, aria bajukitie utongeria bwa mbao 2 gwa kibugu kiri gipindi kia mbere, no bata mbao 3 kwa 2 muthiene jwa mucetho. Collins Neto na arari akuingiria Zoo mbao 2 kurio kiri gipindi kia mbere, mbere ya William Mwantri, Yema Mwana na Messi Agege gutariria Bandari pointi cionthe ithatu kiri gipindi kia biiri. Uju aja ni Herman Isweha, coach wa Zoo. Nafikiri lack of concentration, focus kwa game. Hii second half imefika mahali wakapoteza network kabisa. Unaona? Kufungwa bao moja ile ilichanganya defense yao. So nilijaribu kuambia watulie, lakini ile wakaanza kidogo amaki ile, kwa vile washajua washashinda game. So nafikiri confusion ilikuwa kwa defense na goalkeeping. Tumeshindana na timu nzuri na tutaenda drawing board. Coach wa Bandari Bernard Mwalala nagwikira wiru bwa achethi bawe kiri gipindi kia biiri. Ni kitu moja ambao my boys wamekuwa wakifanya. Wakati tunacheza na timu ngumu, wana prepare mind, mentally, lakini unapocheza na timu ambao wanaona wanaweza kuifunga, kidogo wanarudi chini. Na hii imekuwa wake up call kwao kwamba lazima kwanza ushinde katika dakika 90 ndio utangaze mshindi. Tumeenda kwenye changing room, tukatengeneza game plan nyingine na imetuzalia matunda, tumerudi, tumekomboa bao mbili, tukaongeza ya tatu. Kuna riu nagwikira na inya muchethi mweru Messi Agege uria ucethete muchetho jwawe jwa mbere igoro. Activity pale mbele, na wakati tunamchukua, hiyo ndio ilikuwa purpose yetu, kwamba tupate mchezaji ambao kidogo anaweza kana mpira akatafuta fouls, na unaona ametengenezea fouls nyingi, na pia akapiga set piece nzuri ambayo ilienda moja kwa moja hadi goli. Kungi, muchetho gatigati ga Njamba Gor Mahia na Chemelil Sugar juria jurari juchethwe naarua ni jutiritwe. Muchetho juu ni jurari jukubangirwa kienine kia Moi muciine jwa Kisumu, indi Chemelil baromba muchetho juthamirwe muciine jwa Kericho. Kuna riu KPL itiratangasa tariki njeru cia guchethwa kwa muchetho juu, juria mbere jutiritwe kuuma Jumapili, gwitikiria Kogalo guchetha muchetho jwa ligi ya Njamba cia Afrika bagitangurutana na USM Alger nthigurune ya Algeria, muchetho juria batete mbao 4 kwa 1. Mbita Kendi Muruga. Ncamurano, mbomborano, ntherano, ntangurutano, na nkemi bienine. Karibu customer. Makaa moja ni 800 tu. Iko sawa. Fanya, niko na change yako ya 200. Wacha Junior, mwambie aniwekee hiyo. Hiyo ameenda kudeposit, aniwekee kwa M-Pesa. Change italetwa. Karibuni customer, habari? Makaa moja ni 800 tu. Mimi huwa sigongi watu. Pesa. Naweza kuwekea kwa M-Pesa? Ah, weka haraka hiyo tumalizane. Niambia nikuweke kwa M-Pesa badala ya kungojea 200 hiyo masaa zote. Tusisumbuane, weka kwa M-Pesa. Hebu na mimi uniwekee hiyo. Wewe tulia hapo, ngojea 200. Twende, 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 boss. Gwikira rao ta Skiza tune yaku, inya *811*382#. Aya.